Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullah. Faslun fin nahyi anid du'a bida'wal jahiliyati wa zammi isti'mali alfazihim. Ini pasal larangan daripada doa, doa, ucapan, pengakuan dengan ucapan dan pengakuan seperti orang-orang jahiliyah. Wa zammi isti'mali alfazihim, dan tercelanya memakai lafaz-lafaz mereka. Rawaina fi sahihayil Bukhari wa Muslimin. Kami riwayatkan dalam kitab dua sahih, Sahih Bukhari, dua Sahih Muslim. An Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu, dari Ibnu Mas'ud. Siapa? Abdullah. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa minna man darabal hududa wa syaqqal juyuba wa da'a bida'wal jahiliyah." Laisa minna, bukan jalan kami, bukan ajaran kami, man darabal hudud, orang yang memukul, menampar-nampar pipinya, wa syaqqal juyuba, dan merobek-robek kantung bajunya, wa da'a, dan memanggil atau mengucap da'wal jahiliyati, dengan panggilan-panggilan atau ucapan-ucapan jahiliyah. Wa fi riwayatin, dalam satu riwayat, au syaqqa au da'a bi au. Maksudnya, hadis ini menerangkan dilarang memukul pipi, menampar pipi, merobek kantung, dan berkata-kata dengan perkataan jahiliyah. Kenapa itu terjadi? Begini, Rahmat. Hidup ada yang disebut dengan romantika hidup. Ya kah, Solah? Romantika hidup itu bahwa hidup ini adalah dua. Dua, dua. Itulah romantika hidup. Kadang hidup ini sedih, kadang hidup gembira. Kadang hidup ini susah, kadang hidup ini mudah. Terkadang hidup ini sehat, terkadang sakit. Terkadang hidup ini tersenyum, terkadang hidup ini merangut. Iya kan? Terkadang dalam hidup ini di atas, terkadang di bawah. Itulah bagian daripada romantika hidup. Paham? Paham? Kadang senang, kadang susah. Kadang sedih, kadang gembira. Nah, tinggal melihat orang senang karena apa, orang sedih karena apa, orang gembira karena apa, itu aja. Maka ada banyak dalam hidup ini yang membuat orang senang, yang membuat orang gembira, yang membuat orang bahagia. Dan inilah yang dicari orang dalam hidup. Orang dalam hidup ini ingin senang, ingin gembira, ingin bahagia. Iyalah, Wan. Iyalah, Wan. Rahmat. Iya. Orang tidak ingin hidup ini sedih, tidak ingin hidup ini merana, apalagi hidup ini menderita. Tapi ingatakan, hidup itu kada kaya itu. Hidup ini ada paketannya. Ada baik, ada buruk. Ada cahaya, ada gelap. Ada dosa, ada pahala. Ingatakan, itu pakit hidup. Maksudku begini, kena solah. Karena sampainya begini dulu. Dah, kaya ini aja sudah faktanya, nang gambar-gambar kita akan mengalami begini. Rahmat bebini, bebinian belaki. Ketika seorang laki-laki bebini dengan seorang perempuan atau kawin dengan perempuan, ketika seorang perempuan kawin dengan laki-laki, harus menerima pakitnya. Pakitnya dua, ada baik, ada buruk, itu aja. Dia harus menerima baiknya, dia harus menerima buruknya. Kada kawa hanya menerima baiknya. Kadada, karena kadada satu hanya baik itu kadada. Pakitnya itu baik dan buruk. Paham lah? Jadi sama bini-bini ketika kawin dengan laki-laki itu harus menerima pakitan laki-laki itu. Ada sisi baiknya, ada sisi buruknya. Makanya inya akan mengalami dalam rumah tangga itu kadang sedih, kadang gembira. Ya kada? Kadang rukun, kadang berkelahi. Itu pakitan hidup. Adalah rumah tangga nang kada bakalahi? Dada. Kadada. Rasulullah pernah lah kalahi? Pernah. Cuma dalam pengertian bakalahi nang bacemburuan apa pernah. Kenapa? Itu pakit ngarannya, pakit dalam hidup, dalam berumah tangga, dalam kehidupan. Paham lah? Nah, maka salah satu pakit dalam kehidupan itu ada yang disebut nikmat, nyaman, ada yang disebut susah. Ada yang disebut nikmat, ada yang disebut bala. Itu pakit hidup. Orang kada akan pernah ada dalam hidup ini hanya menerima pakit nyaman, pakit gembira, atau dada. Dada. Nah, sekarang hanya kita ini satu hal, Rahmat, bagaimana menyikapi pakit hidup itu. Bagaimana menyikapi romantika hidup itu? Apabila kita menyikapi romantika hidup ini dengan baik, sesuai dengan anjuran agama, maka kita akan jadi baik. Nah, lalu kita punya aturan, ada acuan. Salah satunya, pakit hidup nang kita alami, pacang kita alami itu adalah kita akan mendapatkan musibah. Pasti. Boh, pasti. Iya. Nah, bawan. Musibahnya apa? Hah? Apa, Mar? Musibahnya, Mar? Pasti. Rahmat pasti akan mengalami musibah ini. Aku pasti mengalami musibah ini. Karena itu pasti. Apa musibah itu, Mar? Mar, musibah apa? Rahmat. Musibatul maut ngarannya. Musibah kematian. Siapa nang mati? Ya boleh jadi mati bini, musibah kematian bini. Itu pasti. Makanya rajin ku sambat sulahe bini-bini sehari kada. Bini-bini ini pasti jadi janda mana? Naman lah jaji ikam. Perempuan itu pasti jadi janda. Bisa. Iyalah, Mar. Iyalah. Iya. Pasti jadi janda bini-bini itu. Imma jandanya bercerai, wa imma jandanya mati lah. Nah, bini-bini itu hanya menunggu waktu. Dia pasti menjadi janda. Jadi jangan baagak-agak, macam janda jua. Paham, rahmat lah? Paham kalo? Nah, itu pakitan hidup ngarannya. Kada bisa. Kita menerima hidup, ya harus menerima mati. Kada kawa, rahmat ai. Kada kawa. Aku hidup aja jar kada matian. Itu kada usah di dunia. Ke akhirat hidupnya. Ke akhirat harus mati dulu. Wah, itu pakit ngaran. Nah, lalu ini ngingatakan, ini pasti musibatul maut ngarannya, musibah kematian. Mulai zaman Adam sampai habis manusia, ini kepastian ngarannya. Tinggal manusia kaya apa menyikapinya. Kaya apa kematian bini, uma ban. Kada nyaman-nyaman kematian bini banar. Bini rahatan sayangnya hanyar 5 bulan kawin, uma, maka sangat cinta, sangat sayang. Ujar imam banar tu di Quran tu, ujar Imam Jalaluddin Ar-Rumi, tidak ada yang paling berat musibah di dunia ini kecuali hanya berpisah dengan sang kekasih. Aku jar mun kehilangan ayam kada apa-apa, ayam anak jua. Kada apa-apa aku mun kehilangan ayam. Amun kehilangan itik kada apa-apa, kehilangan sandal apalagi. Tapi mun kehilangan kekasih, ya Allah. Yalah, Bar, sakit jatuh di sini. Kada di kepala lagi. Itu dalam dunia tasawuf itu, Mar ai. Sesuatu yang sangat berat nang menyakitkan itu adalah berpisah dengan sang kekasih. Bah, jangan bepisah ikam, talindung sehari aja kada nyaman, gelisah salah ai. Itu coba ikam lihati angsa. Kam tahu angsa lah, Wan? Ada bisi kah? It, tahu angsa, It? Nah, tahu Mar angsa? Angsa itu, Mar ai, kemana aja bejalan dua laki bininya. Badua aja, dua laki bini aja. Imbah itu ikam mendangar suara angsa, ah, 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 cari aja ikam terpisah tuh. Cari aja terpisah tuh. Padahal talindung di higanya. Salahnya menyusur ke higa, ketemuan lawan nang bini, ranai lagi inya. Artinya napa? Uma, ya Allah, angsa ini saking sayangnya, cintanya lawan bini, talindung sedikit aja bakuriak. Ada liwar. Liwar, hah? Itu kaya itu. Man, ini ikam mati kada gagampangan. Sakit kada? Sakit. Sama bini-bini. Bu, bini-bini jangan mati laki, mati haruan aja bah menderita bangetnya. Apalagi mati laki. Nah, jadi masalah kaya apa menyikapinya. Paham lah? Orang zaman dulu, loh, yang disebut zaman jahiliyah, zaman belum ada Islam, yang disebut dengan zaman kebodohan. Bila inya kematian siapakah? Dah, benar. Lalu menangis meraung nah, darabal hudud, menapari ka pipi nah, amuk. Nampar urang sariki urang. Iya nah, nah, gitu. Imbah itu ada nang merabit-rabit baju, nah, baju dirabit habis, macam-macam bekuriak. Ini perilaku orang zaman jahiliyah. Islam tidak begitu. Islam tidak begitu. Ujar Nabi, bukan jalan kami, bukan ajaran kami, bukan golongan kami, orang yang apabila dapat musibah, salah satunya adalah musibah kematian, lalu saking sedihnya, saking kecewanya, menampar-nampar pipi. Haram. Saking sedih dan kecewanya, merobek-robek baju. Haram. Saking kecewanya, lalu berucap, berkata-kata yang tidak baik. Ini namanya tradisi jahiliyah. Terus Islam kaya apa? Nah, Islam tu kaya itu, salah. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu dulu Islam. Blak, dapat musibah. Siapa? Bini mati. Satu dulu nang harus kau sadar, ucap, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Napa artinya? Kita ini dari Allah, kembali ke Allah. Engkau bukan milikku seutuhnya, tapi engkau adalah milik Allah. Allah lebih sayang daripada aku, engkau diambil oleh Allah. Aku ikhlas. Aku ridho. Yang kedua, artinya napa? Ikhlas, sabar, ridho. Menangis wajar. Menangis wajar, asal jangan menggaung. Tenang aja. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nang kedua, Nabi mengatakan, apabila dapat musibah, bukan hanya innalillahi wa inna ilaihi raji'un, tetapi Allahumma ajirni fi musibati. Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minhu. Apa artinya? Bila kada kawa bacaan ini, begini aja nah, ya Allah, berilah aku ganjaran yang besar dalam musibah ini. Berilah aku hikmah yang besar dalam musibah ini. Ada lagi satu tambahan. Napa? Wakhlufni khairan minhu, gantikan aku nang lebih baik. Nah, iya. Kematian laki, kada apa-apa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabar, ikhlas. Moga ya Allah, beri aku ganjaran nang besar dalam musibah ini, hikmah yang besar. Wakhlufni khairan minhu. Lakasi gantiakan nang lebih baik daripada ini. Bila handak nang lebih baik daripada ini, insya Allah ada di MA. Nah, itu promosinya ya lo. Promosinya dulu, banyak stok. Bini-bini jangan baucap, "Aku kada handak kawin lagi." Salah. Saking sedihnya, saking kecewanya, saking cintanya, "Aku kada handak kawin lagi." Bukan begitu. Nabi mengajarkan sabar, ikhlas, ridho, berdoa agar dapat ganjaran dan hikmah yang besar. Wakhlufni khairan minhu, gantiakan nang lebih baik. Jangan nang kaya itu, nang lebih baik. Sama aja laki mati bini. Mati bini, panai. Tenang aja sudah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayuha biniku ai, ikam lebih disayangi Allah daripada aku. Aku ikhlas, aku ridho. Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah, beri ganjaran aku nang lebih baik daripada Ganjaran nang besar dari musibah ini, ganjaran hikmah yang besar. Wakhlufni khairan minha, gantiakan aku nang lebih baik pada nini. Ada aja sudah calonnya. Napang dahulu bini baucap, langkahi dulu mayatku. Ada rahmat diurus surang, udah lawas nang laki malangkah lawan mayat bini. Eh, jurang kam napa kaitu? Biniku baucap punya, bila ikam silahkan handak babini, tapi langkahi dulu mayatku. Aduh. Ada jua pikai kam. Aduh, hai. Orang kematian bini musibah. Tadi sabar, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minhu. Dikubur banar nang bini nih, sabar tenang ja dikubur. Nangis saja, sayang pang lawan bini. Sayang lawan bini. Dikubur, sakalinya banar baulah tinda. Beserubung di kubur nih. Ai jurang handak membaca Quran 3 hari 3 malam kah? Kada tahu jar, yang penting ulah serubung dulu. Diulah sarubung nih, ditutup supaya panas. Bagananya di situ, dasar bujur. Napa diulah di kubur bini tadi nang basurubung tadi teh? Bakipas banar ya, mangipasi kubur lah bini dikupas. Kubur bini dikipasi banar. Dikipasi. Bulik, jar urang, napa ikam, Dik? Kada apa-apa jar. Ujar urang, bunga kada setangkai jua, inggih tahu ai, ada bunga anggrek, bunga mawar ada. Udah ai kena banar besukan masuk nang ini nih. Ka tinda kubur bini tih, ngipasi kubur banar. Ada? Ah, berapa hari dah, semingguan dah. Samingguan kaya besukan kamarian, besukan sampai kamarian makan sembahyang aja bahalat. Masuk ke kubur nang ngipasi ja. Arah masing-masing bagarunum bininya lalu. Stres aku jar kawan. Stres aku ni, terlalu cinta aku jar. Datangi ulih, gila aku jar kawan itu, gila jar. Oma sudah seminggu labih sudah, orang ada purun jua banar, parak babulan-bulan. Bujuran gila aku ni jar, takuni orang ke mati apa. Nang, kanapa tadi ikam ni parak sebulan dah di kubah, di kubur bini aja membawa kipas ja, jaka membaca Yasin akur jua. Dingipasi wara. Apa ikam garing kah? Kada, ulun kada panas. Stres kada jua, ulun normal. Mana apa, Dek? Pian tahulah, bini ulun baucap, silahkan pian kawin, tapi setelah karing tanah kubur ulun. Nih, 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 ulun kubung nih supaya jangan kehujanan. Mangipasnya nih supaya lakas karing. Karena bini ulun baucap, silahkan kawin, jangan kawin mun kada karing tanah kuburku. Nah, tiap hari mangipasi supaya kubur, tanah kubur lakas karing, lakas kawin, datang di mana gila. Orang kahandakan kawin, cuma salah paham banar jua. Orang handak babini itu ada sarana bini mati. Lah, sekali lagi, sikap dalam Islam, Nabi mengajarkan, "Alladzina iza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Berikut sabar, ikhlas, ridha, lalu baca doa, "Allahumma ajirni fi musibati Wakhlufni khairan minhu. Ya Allah, berikanlah aku ganjaran yang besar, hikmah yang besar dalam musibah ini, gantikan aku, beri aku penggantinya yang lebih baik daripada itu. Itulah cara Islam. Jangan menampar-nampar pipi, jangan merobek-robek kain, jangan berkata-kata yang tidak benar. Habis. Kemudian, faslun wa yukrahu ayyusammal muharramu safaran. Nah, ini ada istilah kena mana? Istilah bahasa sambatan zaman jahiliyah, tapi sampai wahini dipakai, dan itu harus kita benarkan. Ila akhir, wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli.